Hello, khapangni takhuk tei bukhuk song, joto Khristoni takhuk tei bukhuk songno tini belai kheno norokno ani tinini kwtal video o norokno ma lamsogo. Tamokhe norok ani video no first to last skip khlaiwi norok kaham khe nai tongjadi. Tamokhe tini norokni bagwi belai kheno nangkukmani kokthai norokni thani o tubui phaikha. Norok ani video no first to last skip khlaiwi norok naijadi. Tei chajagwi tong hwnkhe norok ani channel no subscribe khlainani ta pokdi, kwtal wngwi tong hwnkhe. Tei khapangni takhuk tei bukhuk song, ang norokno tini kok sana naimani hwnkhe kahamni seleng. Chwng swngcharo achai phaikha hwnkhe kaham tongnai, hamya tongnai. Chwng o kaham hamya abono chwng sai mana nangnai. Haini bagwino swngcharo kahambo tongo, hamyabo tongo. Haini bagwino khapangni takhuk tei bukhuk song, ang tini norokno obono sanani naimani kha hai se. Ang norokno besirbak bihik bwsaini kok nono ang norokno sanai. Tamni hwnkhe chwng swngcharo nukhung bisti kha hwnkhe bihik bai bwsai number one kaham wngna nango. Chwng bihik bwsai kaham hwnkhe se duniya kaham. Chwng bihik bwsai hamya hwnkhe chwng nukhung bisti jesphano khai tongdi, chini nukhung kaham wngwi thangwi manglak. Tei khapangni takhuk tei bukhuk song, tini norokni thani o elembakni kokthai belaino nangkukmani tubujak, obo hwnkhe Romsongno Pol swi hormani, 6ni 17, 18 no norokno ang pori khna rwnai. Tamo khe Kaitorno hambai ma rwo, salsa norok sumsokni seleng khatiui tongmani, hakhe ulo norok phwrwngjakmani a kokno bwkha rwsogwi khna sukha. Norok sumsokni yakni phiyokjagwi kahamni seleng wngkha. Tei khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng oro tamo saui man hwnkhe, tamo khe chwng Kaitorno belai kheno chwng hambai rwnani dorkar. Tamni hwnkhe chwng salsa chwng sumsogo kwlai tongmani. Tei chwng sumsokni seleng khatiui tongmani. Naidi, khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng swngcharo achuk phaikhe chini belai kheno chini kosok kusum hamya chaya kwbang, abono hwno sumsok. Haini bagwino khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tini oro naidi, bihik bwsai ni kokno sana thangkha hwnkhe, chwng oro tabuk norokno kaisa pori khna rwano, hakhe ulo norok phwrwngjakmani a kok no bwkha rwsogwi khna sukha. Tei khapangni takhuk tei bukhuk song, naidi chwng oro bwkha rwsogwi khwnamani abo chwng oro teibo naikhe saimano, norok sumsokni yakni phiyokjakha. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng bwkha rwsogwi khwnamani abo chwng sumsokni yakni phiyokjakha. Tei khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tini oro kahamni seleng. Oro norokno ang kok bokhor sakha. Tei khapangni takhuk tei bukhuk song, tini chwng oro kaham wngwi tongnani hwnkhe chwng ek number one bihik bwsaino aswk khe chwng respect tei borom rwna nangnai. Hwnkhe se nwng abo kahamni seleng wngma kwlaio. Nwng jodi soino nini bwsaino kunu respect riya, borom riya hwnkhe abo kahamni seleng wngwi manya. Hwnkhe tabuk obo bihik chwngno sabai khe, ar bwsai ni wngwi bo ang sanai. Bwsai bo haino bihikno hamjakmung riya hwnkhe bihikno hamjakma kwlaiya, tei bihikno respect rwma kwlaiya. Hwnkhe naidi, chwng oro bihikni odhikar tamo? Bihikni odhikar hwnkhe bwsai bwsano mai mui songwi charwnani, bwsai bwsano palon tor khlainani, aboni bagwi ang tini norokno o kok ma sao. Khe naidi, chwng nukhungo chwla bwsarok hwnkhe yaksi yagra thangwi income khlaiwi chwng bihik bwsano mwkhwtwng thakhwtwng hati somosto joto tubui chini abo kaisa chini daityo. Hwnkhe naidi, chwng tabuk bihik bwsai borom rwlaimani bisingo buini bwskango phano wngthung nwng bihikno phano hamjakmung rwkha, bwsaino phano hamjakmung rwkha hwnkhe abo kaisa nini nukhungo belai kheno chati hai pohor kwchwng wngwi tongnai nini nukhung. Haini bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng bihik bwsai wngwi tongnairok naidi, norok bihikno respect rwkha, bwsaino respect rwkha hwnkhe norokni kotogo rangchakni chain kanjak hai norok manwi borom wngwi norokni totra o rangchakni chain kan hwnkhe yasio yastem kan hwnkhe mwchangwi tongma hai norokbo duniya-o swngcharo mwchangwi tongo. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song norokni thani o kok kwbangma chaya chukya sajagwi tongo hwnkhe norok nakardi. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok kahamni seleng wngkha. Kintu kok khnamani se abo sob somoi chwng kahamni seleng. Tabuk bwsai phano bihikno kaham khe phwrwng, bihik phano bwsaino kaham khe phwrwngkha nukhung bistini bagwi. Besirbak chwng oro kok khnalaimani se kahamni seleng. Hwnkhe oro chwng ek number one, chwng Kaitorno chwng teibo borom khlai tei chwng kiri kha. Haini bagwi chwng bororokno se aske kiri tongo hwnkhe bororok nono tamo khlai, nono bui togwi mano. Khe nwng bumani tokmani no se aswk kirijak khe Kaitor chwngno tamo khlai manthotok abo norokno uansugwi nai. Tei aswkno tinini bagwi chaya chukya tongkhe nakardi, khapangni takhuk tei bukhuk song. Norok jodi sino obo hai kok kahamrokno khnanani muchungwi tongkha hwnkhe norokni bagwi bwskango teibo kok khe kaham rwtugwi tubui phai tongo norokni sakni bagwi, nukhungni bagwi, life ni bagwi. Aswkno hambai.